Haleluya, kâo hơ̆k mơak dưi bưp glaĭ ƀing ta amăng video anai. Tơm dih kâo hmâo klah čun kơ ƀing ta hlơi Yang Bơngăt Hiam, hơget bruă Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn yơh tơdah ta ƀu thâo hluh ôh Yang Bơngăt Hiam, hlơi ñu jing, hơget bruă ñu, tui anŭn ta či hrup tơlơi rơngiă hĭ tơlơi mơyun Khua Yang Yêsu Krist hmâo song mă ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo krăn Yang Bơngăt Hiam, kiăng kơ ƀing ta thâo kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam rĭm hrơi. Ƀu djơ̆ lĕ tơlơi ha wơ̆t hơjuh ha wơ̆t ôh, rĭm hrơi. Yang Bơngăt Hiam ñu kiăng pơtô ƀing ta, kiăng pơhaih ƀing ta, pơblang ta, djru ta amăng tơlơi hơdip ta, tơdang ta hơdip lŏn tơnah anai. Ta kiăng biă mă pô gum djru. Tui anŭn tơdah ta ƀu hmâo mơnuih gum djru ta ôh, hmâo mơnuih pơtô brơi ta ôh, mơnuih pơblang brơi ta ôh, tơlơi amăng tơlơi hơdip ta gleh. Tui anŭn lu ƀing arăng kơhnâo pơ čar Mi anai, ñu laĭ tơdah ih pơdah brơi kâo gơyut gơyâo ih, pơdah brơi kâo hlơi pô cố vấn ih, kâo či thâo krăn pơpă tơlơi hơdip ih či nao, hiư̆m pă tơlơi hơdip ih či jing. Tui anŭn yua hơget lĕ, pô tơlơi cố vấn ta anŭn, pô djru ta, pô pơtô ta, pô gai ta, yom pơphan biă mă amăng tơlơi hơdip ta. Tui anŭn hră Châm Ngôn ñu laĭ mơ̆n, ta ngă gơyut hăng mơnuih kơhnâo, ta či kơhnâo. Ta ngă gơyut mơnuih mơdrŏng, ta či mơdrŏng. Ta ngă gơyut mơnuih klĕ, ta či klĕ. Ta ngă gơyut mơnuih rin ƀun, ta či rin ƀun. Ta ngă gơyut mơnuih tăm pah, ta či tăm pah. Tui anŭn yơh yom pơphan biă mă ƀing pô hlơi ta či giăm. Ta năng tơlơi hơdip ñu, pơhiăp Ama ta pơtă kâo klah čun ƀing ta lu biă mă. Tơdah ƀing ih lăng kơñen glaĭ, Yang Yêsu Krist ñu kiăng ta thâo krăn, ta ƀu phat kơđi ayŏng adơi ta ôh. Ta phat kơđi hăng tơlơi khăp, kơ lĕ ta khăp ayŏng adơi ta pap mơnuih. Biă dah ta khŏm hmâo tơlơi kơhnâo hrup hăng ala, rơgoh hrup čim gơm, tơdu rơun hrup čim gơm, laih anŭn ta năng boh ñu, hiư̆m lĕ pô anŭn ñu hmâo boh troh hiam mơ̆n, tơdang ta đĕ kiaŏ tơ ñu. Hiư̆m lĕ mục sư anŭn ñu hmâo boh troh mơ̆ng Khua Yang mơ̆n, mơ̆ dah boh troh mơ̆ng yang sat. Boh mơ̆ng yang sat tơlơi đĕ, tơlơi pơdjơ̆ sao, tơlơi kah ña, tơlơi pha phung, tui anŭn amăng hră Yakơ črăn 3 črăn 16. Tui anŭn yơh ta kiăng thâo krăn pô hlơi ñu ƀat hăng Khua Yang, pô hlơi ñu ƀat Yang Hiam, boh mơ̆ng Yang Hiam kơ lĕ, abih bang leng kơ hiam klă soh đeh, soh sel lĕ. Anŭn kâo đŏk brơi ƀing ta amăng hră pơhiăp mă Khua Yang Ama ta hmâo čih pioh ƀing ta. Ta đŏk ta ƀuh. Ta hmâo đŏk ôh ta ƀu thâo ôh kơnh tơlơi. Tơlơi anŭn, ñu laĭ mơ̆ đôč hră kơ hmâo čih ôh dah. Hră Ơi Adai hmâo čih abih bang. Amăng hră Êphêsô kâo đaŏ črăn 5 jơlan 9. Abih bang boh troh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam jing hiam soh sel. Ôkê. Yua kơ boh tơlơi bơngač, boh mơ̆ng tơlơi Yang Bơngăt Hiam jing abih bang tơlơi hiam klă, tơlơi tơpă, laih anŭn tơlơi sĭt. Abih bang tơlơi boh mơ̆ng Yang, tơlơi Jrai ta, tơlơi bơngač jing abih bang tơlơi hiam klă. Samơ̆ tơlơi Mi ñu laĭ, the fruit of the Spirit, the fruit of the Spirit, kiăng ta blang laĭ, boh troh mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam jing ñu abih bang tơlơi hiam klă soh hơ̆č. Laih anŭn tơlơi tơpă, laih anŭn tơlơi sĭt. Yang Bơngăt Hiam đôč hmâo tơlơi tơpă. Tơlơi sĭt anai boh troh ñu, ta năng yơh pô hlơi ta kiăng. Amăng tơlơi hơdip ta, ta kiăng hmâo đĭ kyar, ta kiăng hmâo tơlơi, tơlơi rĭm hrơi ñu hmâo tơlơi Yuan ñu kiăng phát triển ană mơnuih ta. Ama ta mơ̆ng Ơi Adai čang rơmang ƀing ta hrăm mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, pơtô blang pơ ƀing ta. Tui anŭn yơh tơdah ta ƀu thâo hluh ôh Yang Bơngăt Hiam, ta khĭn kơnang kơ ñu ôh, ta huĭ ñu lĕ. Lu wơ̆t kâo juăt hmư̆ hlâo dih, kâo nao jơnum sang Ơi Adai Jrai ta, arăng pơtô ih ngă djơ̆ Yang Bơngăt Hiam ƀuah pơkơna Yang Bơngăt Hiam, hrup tơlơi phat, hrup tơlơi cáo trách. Anai Yang Bơngăt Hiam cáo trách, tơlơi Yuan ñu blang ƀu geh ôh. Tơlơi Mi ñu blang anŭn conviction. Hrup tơlơi Mi ñu blang conviction. Ngă kơ ta jơkraih jĕ giăm Khua Yang Yêsu Krist. Ñu gring nao ta nao pơ Ama ta. Anŭn bruă Yang Bơngăt Hiam. Anŭn Yang Yêsu ñu laĭ tui anai. Tơdah Yang Bơngăt Hiam hmâo gring ƀing gih rai pơ kâo, ƀing gih dưi rai pơ kâo. Tui anŭn Yang Yêsu ta pơblang brơi ta tơlơi sĭt, anŭn lu ta hmư̆ arăng, ta hmư̆ ta ƀu sem ôh amăng boh hiăp anai. Tui anŭn boh hiăp Ama ta anai jing tur kơ tơlơi đaŏ ƀing ta. Tui anŭn ta kă tơlơi đaŏ ƀing ta mơ̆ng boh hiăp Khua Yang, ƀu djơ̆ mơ̆ng boh hiăp arăng pơtô ta. Tui anŭn ta ih khŏm xem xét, kâo klah čun ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ih khŏm xem xét amăng anai ñu hmâo čih amăng drôm hră Ơi Adai pơhiăp mơ̆n. Tơdah hmâo čih ôh, ƀing ta anăm đaŏ ôh. Tui anŭn ta kiăng thâo krăn boh Yang Bơngăt Hiam abih bang tơlơi hiam klă. Laih dơ̆ng boh Yang Bơngăt Hiam mơ̆n amăng hră Galati črăn 5, jơlan 22, 23 ñu laĭ, tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua. Tui anŭn jing boh Yang Bơngăt Hiam. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh, ta ƀu thâo ôh pơpă jơlan ta nao, ta hơdip amăng tơlơi tơnap mơmŏt. Anŭn kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam či brơi ta tơlơi bơngač. Wơ̆t tơdah thâo glông abih drôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp anŭn tui mơ̆n. Tơdah Yang Bơngăt Hiam ƀu haih brơi ta tơlơi sĭt ôh, ñu pơblang brơi amăng tơlơi pơmĭn ta, pơblang amăng pran jua ta thâo hluh ôh. tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai. Dêh čar pơtao plei hiam, ta ƀu thâo hluh ôh. Anŭn bruă, anŭn bruă yang kơ hiam, lu kâo ƀing gơyut, kâo hmâo ƀing gơyut, ƀing Yuan ƀơi anai ngă mục sư, hrăm 25 thŭn klâo mơ̆n, thuốc lông, samơ̆ ñu ƀu thâo hơdip mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai ôh. Lu wơ̆t kâo laĭ ñu anai, kâo laĭ hră Ơi Adai čih anai, anai, ih wơr bĭt yơh. Djơ̆ ih laĭ. Kâo laĭ djơ̆ kâo boh hiăp, boh hiăp Ama ta, Khua Yang ta, ta khŏm pơpŭ ñu. Tui anŭn hră Yakơ ñu laĭ ƀing ta hmâo tơlơi mơyŭn tơdang ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai, ƀu djơ̆ ta hmư̆ đôč ôh. Tui anŭn bruă yang kơ hiam, ta khŏm sem boh ñu yang kơ hiam. Pô anŭn ƀat yang kơ hiam, ƀat hiam. Tui anŭn ta răng. Tơdah ta ƀat tui mơnuih ƀu ƀat yang kơ hiam ôh, ta či răm rai, răm rai ngă, tơlơi hơdip ta răm ngă. Kâo đŏk amăng hră Êsai črăn 9 kâo đaŏ jơlan. Kơnh ta wơ̆t glaĭ bruă yang kơ hiam. Yua kơ tơlơi anai kâo ƀuh yom pơphan biă mă. Êsai črăn 9 jơlan 15. Tơlơi Mi ñu, 15 čih tui anai. Haleluya. Ƀing mơnuih tat ba ană plei pla anai nao jơlan soh. Ôkê, tơdang hlơi ƀing mơnuih tat ba ană plei pla nao jơlan soh. Samơ̆ ƀing tŭ tơlơi gơñu tat ba hmâo răm rai hĭ yơh. Tui anŭn tơlơi hrup sa čô mơnuih găt dêh. Pô găt dêh soh. Ta đĭ hrŏm dêh, tơdah dêh đup, ta đup, ñu dêh đup, ta djai tui. Tui anŭn yơh, pô tat ba ană plei pla nao jơlan soh. Abih bang kiaŏ tui, ăt răm rai hĭ. Boh hiăp Ama ta, boh hiăp Khua Yang ta, pơtă pơtô kơ ƀing ta, kiăng ta thâo krăn, ruah mă jơlan ta ƀat, ruah mă pô hlơi ta kiăng hmư̆ tui. Ƀu djơ̆ hmư̆ arăng laĭ mục sư anai ta nao mục sư adih hmâo ôh, ta khŏm sem boh troh ñu. Wơ̆t tơdah mục sư anŭn jĕ sang ih, jĕ plei ih, samơ̆ ih khŏm sem mơi pơ čar Mi anai mơi găt 2 mông, 3 mông nao jơnum. Tơdah mơi ƀuh thâo krăn mục sư anŭn pơtô tơlơi sĭt, mơ̆ tơdah pô laĭ hlâo pơtô sĭt. Tui anŭn kâo wơ̆t glaĭ bruă yang kơ hiam. Tui anŭn dih kâo laĭ ƀing ta hlơi yang kơ hiam jing. Yang kơ hiam kâo laĭ ñu jing Khua Yang, Yang gum djru kơ ƀing ta. Ñu jing nai ƀing ta, pơtô tơlơi sĭt kơ ƀing ta. Ñu jing pô alum, ƀu djơ̆ pô phat đĭ ta ôh. Ƀu djơ̆ pô phŏng ta ôh. Yang sat pô phŏng ta tơlơi soh ta. Yang kơ hiam ñu hmâo ñăk lĕ ôh tơlơi soh ta. Yang kơ hiam ñu hmâo, ŏng soh anai, ŏng soh anai, ñu hmâo črâo tơlơi soh ta ôh. Tơlơi anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng yang kơ hiam ôh. Tơlơi anŭn yang sat phŏng tơlơi soh ƀing ta. Amăng hră Rôm črăn 8, jơlan 1 čih tui anai. Anai nê, ƀu hmâo tơlơi tăm pah dơ̆ng ôh kơ hlơi dŏ amăng Yang Krist. Tơlơi Mi laĭ, "Therefore now, there is no condemnation to those who are in Christ Jesus." Ƀu hmâo tơlơi phat kơđi, ƀu hmâo tơlơi tăm pah ôh, hlơi amăng Yang Krist. Anŭn ta khŏm thâo boh hiăp Ama ta, boh hiăp Ơi Adai. Anŭn ta bruă yang kơ hiam ñu pơ̆n čưng glaĭ boh hiăp Ơi Adai jing sĭt amăng ƀing ta. Ñu yơh ấn chứng glaĭ pơhaih brơi boh hiăp Khua Yang ta, ñu jing nai pơtô tơlơi sĭt kơ ƀing ta. Yang Yêsu ăt kơnang kơ yang kơ hiam mơ̆n pơtô ding kơna ñu. Anŭn yơh, Yang Yêsu laĭ tơlơi hiam kâo nao pơ Ama adih. Tơdah kâo ƀu nao pơ Ama ôh, yang kơ hiam ƀu trŭn rai pơ ƀing gih ôh. Tơdah kâo nao pơ Ama, kâo ĭt rai yang kơ hiam. Ñu či pơtô brơi ƀing ta, ñu gai ƀing ta tơlơi sĭt, bruă ñu yang kơ hiam. Yua kơ ñu jing yang alum, yang gum djru, yang đĭ ai. Ñu thâo đĭ ai, ñu thâo gum djru tui anŭn. Tơlơi anai sa čô, tơdah sa čô mơnuih, ñu prŏng črâo tơlơi soh ñu đôč, ih ƀu kiăng ngă gơyut hăng ñu. Ŏng anai, phe pho, ŏng ngă anai soh anai, ŏng wơr yơh ŏng ngă soh anai, ha ngă soh adih, ha prŏng tăm, ha prŏng ngă sat pô anai, ha ngă, ha hiăp brŏk kơ pô anai, ha hiăp pĕ blơi pô anai. Ih ăk mơ̆n ih ngui gơyut tui anŭn, ta ƀu kiăng jĕ hrăm ôh. Tui anŭn lu wơ̆t ta ƀu thâo hluh ôh hlơi yang kơ hiam. Ta prŏng lĕ yang kơ hiam phŏng kơđi ta, phat kơđi ta, črâo tơlơi soh ta, yang kơ hiam črâo tơlơi soh ta ôh. Yua kơ hră Ama ta mơčih laih, boh hiăp Ơi Adai mơčih laih. Ơi Adai amăng tơlơi pơgop phrâo ta anai, amăng tơlơi pơgop, amăng ân điển Yuan ñu laĭ. Yang kơ hiam ƀu djă pioh dơ̆ng tah tơlơi soh ta. Tơlơi soh ta hrơi tơm brơi gah gŭ kơ drah Yêsu Krist yơh. Ôkê, kâo đŏk ƀing ta lĕ. Anih ƀai čih. Hră ƀai čih. Ôkê, kâo đŏk ƀing ta. Hră Hêbrơ, črăn 8, jơlan 12. Hêbrơ, črăn 8, jơlan 12. Ôkê, anai boh hiăp Khua Yang sĕ. Yua kơ kâo či pap drap tơlơi wĕ wŏ gơñu, laih anŭn kâo ƀu či hơdơr dơ̆ng ôh tơlơi soh sat gơñu. Hmư̆ anai, hmư̆ đah anai. Kâo ƀu či hơdơr dơ̆ng ôh tơlơi soh sat gơñu. Anai jing tơlơi pơgop phrâo. Khua Yang Yêsu Krist, Ama ta, Yang Bơngăt Hiam, ñu ƀu čang dơ̆ng tah tơlơi soh ta. Yua kơ ñu pap brơi ta. Ñu mă taih mơ̆ng ta. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi, ô, kâo anai phe pho soh đơi. Ơ, kâo hmâo tơlơi soh glaĭ pioh. Ơ, kâo hmâo tơlơi soh mơñum pai. Ơ, kâo hmâo tơlơi soh djŭp hŏt. Ơ, hmâo tơlơi soh anŭn ngă soh glaĭ ayŏng adơi, tač hneč ayŏng adơi. Anŭn yơh kâo anŭn khĭn nao ôh Khua Yang. Tui anŭn yơh ta ƀu thâo hluh, anŭn jing ñu anŭn kơđông yang sat ñu kă krăn lĕ ƀing ta. Yang sat ñu yua tơlơi soh glaĭ ƀing ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ƀu hmâo tơlơi geh hiam tơl ñu krăn lĕ ƀing ta, ñu ƀu brơi ôh ƀing ta hơdip amăng tơlơi rơngai. Ñu ƀu brơi ôh ƀing ta hmâo tơlơi khĭn tai nao pơ Khua Yang Yêsu Krist. Ñu ƀu brơi ƀing ta kơnang kơ jơlan hiam, pơčuh lui, pơprai lui tơm tơlơi pơmĭn soh sat amăng tơlơi pơmĭn ta. Yang Bơngăt Hiam đôč dưi sôt đuaĭ tơm tơlơi rơngot hning amăng ƀing ta. Dưi mă đuaĭ hĭ tơm tơlơi huĭ hyưt, tơm tơlơi rŭng răng amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta, pran jua ƀing ta. Tui anŭn yơh, ta anăm huĭ dơ̆ng tah Yang Bơngăt Hiam. Tơdang ta hmâo tơlơi soh tơm brơi. Anŭn lu Jrai ƀai ta laĭ kơ, jet ñu hmâo, hiư̆m ih thâo ră ruai tơlơi Ơi Adai, ih sa čô mơnuih soh. Laĭ kơ hmâo, laĭ hmâo anai, anai, hmâo anai adih. Tui anŭn ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi pap Khua Yang Yêsu Krist ta. Yua kơ ta năng tui sa đeh, ta ƀu năng tui Yang Bơngăt Hiam, bruă dêh čar pơtao Ama ta mơ̆ng adai, ƀu năng tui sa đeh ôh. Anŭn Pôl ñu laĭ anai, ñu laĭ kơ tơlơi sa đeh, ñu laĭ kâo ƀu lăp ôh, tơdah laĭ kơ sa đeh, kiăng kơ mă bruă Khua Yang Yêsu Krist. Kâo anai, bắt bớ hội thánh ñu laĭ anai. Mă, laih ngă sat kơ ƀing djru, ƀing đaŏ. Ñu laĭ kâo ƀu lăp ôh, ƀiădah ân điển Ơi Adai brơi kơ kâo. Tui anŭn kâo mă bruă lu hloh kơ ƀing ayŏng adơi pơkŏn. Hmâo čih amăng hră 1 Kôrintô, črăn 15, črăn 10. Tui anŭn yơh ta ƀu thâo hluh. Pôl ñu laĭ kâo jing mơnuih soh prŏng hloh kơ abih bang. Tui tơm kâo dưi mă bắt bớ sang Ơi Adai, ngă lu mơta tơlơi soh pơkŏn. Kâo đaŏ djai Êtiên hmâo kian ñu amăng anŭn. Samơ̆ hơget Pôl laĭ lĕ. Kâo ƀu năng dơ̆ng tah. Abih bang tơlơi soh anŭn jing sôk na gah klon, ta mơnăng tơlơi ôh gah klon. Ta năng nao gah anăp, hmâo ta đuaĭ, ta năng tơlơi gah klon. Ta ƀu hmâo či, tơlơi ta thua laih arăng, ta pơlong đuaĭ. Kar kaĭ mơ̆n, Khua Yang Yêsu tơlơi ƀing mơnuih djă čŏng kai. Đưm dih, ƀing mơnuih kai rơmô, kâo thâo Jrai ta anai dŏ thâo hluh mơ̆n. Kai rơmô, ta djă wang kai ta, ta năng tơlơi pơklon, anŭn wang kai wet weo mơ̆n. Tui anŭn Yang Yêsu tơlơi, ƀing hlơi djă wang kai năng tơlơi pơklon, ƀu lăp kơ dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Sô kâo ƀu thâo hluh ôh kâo đŏk anŭn. Kâo tơña Yang Bơngăt Hiam, ơ Yang Bơngăt Hiam, ih pơtô brơi kâo, Yang Bơngăt Hiam pơhaih brơi kâo. Jing ta năng tơlơi pơklon. Ta mơ̆ năng tơlơi ôh pơklon. Tơlơi soh ta bơni pơklon. Ih năng pơtao Dawid amăng tơlơi gŏp đăp, ñu klĕ pioh pơ ñu, djai mơnuih pơ ñu yơh. Kâo laĭ nanao. Samơ̆ hiư̆m Ơi Adai laĭ lĕ. Pran jua Dawid hiam rơ̆ng kâo. Ñu kơhma̱l, mơ̆ng ta kơhma̱l. Mơ̆ng ih pơhaih, Ơi Adai pap brơi abih bang tơlơi soh ta. Anŭn yơh, tui anŭn anăm ƀing ta rơngot hning ôh tơm tơlơi soh glaĭ ta. Anai ta tơlơi klĕ pioh thâo, anai ta klĕ dŏp thâo, anai ta plĕč ƀlŏr thâo, hơget tơlơi ta ngă bơni pơklon. Mơ̆ng ta rơkâo kơ Ama ta, Khua Yang ta pap brơi ƀing ta. Ôkê. Năng ai ƀơi anăp ană mơnuih, năng ai ta khŏm tra yă, rơ̆ng kâo sô dua mĕ mĕ rơni, kâo hmâo ană kơ anai 20 thŭn, ană kâo ka iâu Ama ôh. Yua kơ tơlơi kâo ƀu thâo hluh, kâo ƀat tơ sa reh đưm hlâo dih. Ơi Adai pap laih kâo. Samơ̆ pơ ană mơnuih ta, ta khŏm pioh mơ̆ng ñu thâo sir. Rơ̆ ană kâo 23 thŭn ka iâu kâo Ama. Kâo ăt khăp kơ ñu, kâo ăt iâu laĭ brơi ñu. Hmâo rơngot hning kâo, sa rơdơi, Khua Yang Yêsu, Yang Bơngăt Hiam či pơdah brơi ñu thâo hluh, ră anai ñu ka thâo hluh. Kâo rơngot hning. Sô kâo ƀu thâo hluh kâo rơngot hning. Samơ̆ mơ̆ng kâo thâo hluh tơlơi sĭt. Ñu truh pơ čar Mi anai, kâo ƀar ñu truh pơ čar Mi anai, ngă hră ƀar ñu truh pơ čar Mi, kâo tơčăng. Kâo iâu laĭ kơ ñu kiăng ñu thâo krăn Khua Yang Yêsu Krist ta. Lơ kâo đaŏ thŭn 11, thŭn 2012. Khua Yang, Yang Bơngăt Hiam laĭ kâo, juh lŏm kâo ră anai. Nô. Ană bă ih kâo či pơtô brơi, anăm huĭ hyưt ôh, anăm rơngot ôh. Yua kâo thâo, jơlan ñu ƀat ƀu geh ƀu hiam, kâo ƀuh. Ama ta brơi kâo thâo ƀuh. Tui anŭn. Kâo iâu laĭ, Yang Bơngăt Hiam laĭ kâo, mơ̆ng anŭn kâo hmâo tơlơi. Tơlơi hơ̆k mơak truh anai. Tơdah laĭ tơ ană mơnuih ta kâo rơngot. Ană bă ta ƀu iâu ta Ama, anăm biă mơ̆ng kâo laĭ. Kâo khăp kơ ñu, ñu ƀu thâo hluh ôh tơlơi khăp kâo. Anŭn kâo hrăm lu biă mă. Mơ̆ng Ơi Adai lu ayŏng adơi Jrai ƀai ană bă, ană bă Ơi Adai Ama ta mơ̆ng plei hiam adai. Ta thâo hluh ôh pran jua Ama, ta huĭ hyưt. Tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, ta huĭ hyưt. Anŭn ană kâo ñu ƀu thâo hluh ôh, kâo khăp kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Tơ ană mơnuih đôč, kâo ăt thâo mơ̆n khăp ƀai jai Ama ta mơ̆ng Ơi Adai adai. Tui anŭn yơh, yua kơ kâo či pap brơi tơlơi wĕ wŏ kơ ñu, laih anŭn ƀu hơdơr dơ̆ng ôh tơlơi soh. Tui anŭn Yang Bơngăt Hiam ñu ƀu hơdơr dơ̆ng ôh tơlơi soh ta. Yua kơ ta hơdơr, yang sat ñu phŏng ta. Yua kơ lĕ, yang sat ñu ƀu kiăng ôh ta nao jĕ giăm Yang Bơngăt Hiam. Yua kơ ta či hmâo rơngai, jai ta jĕ giăm Yang Bơngăt Hiam, ta thâo tơlơi dưi ta, ta hmâo tơlơi dưi mơ̆ng Yang Krist, ta či sôt đuaĭ ñu yang sat. Ta hmâo ta tơlơi pă mơ̆ng Yang Krist. Tui anŭn kâo đŏk amăng hră Tơlơi Pơrơđah anai kiăng ƀing ta ƀuh. Kâo đŏk črăn 12, jơlan 10. Črăn 10 hăng črăn 12. Kâo năng thâo amăng dua anai yơh. Ôkê. Bơni Ơi Adai djơ̆. Amăng hră Pơrơđah, črăn 12, jơlan 10. Kâo hmư̆ amăng adai asăp kraih laĭ: Ră anai tơlơi pơklaih, tơlơi dưi mơyang dêh čar pơtao Ơi Adai ƀing ta, laih anŭn tơlơi dưi Yang Krist ñu hmâo truh laih. Yua kơ pô phŏng kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta, hrơi hăng mlam ñu phŏng ƀing ta ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai hmâo glŏm trŭn ñu laih. Hlơi pô phŏng ƀing ta? Jing yang sat. Phŏng ta rĭm hrơi mơ̆n. Hrơi anai ñu phŏng ta pơ ama ta. Yua mơ̆ng plei hiam anŭn. Ơi Adai anŭn, ta lĕ juă trŭn ñu pơ lŏn, ñu phŏng amăng tơlơi pơmĭn ta anai. Ñu laĭ, ơ, ŏng ƀu lăp ôh, hiam ŏng tơlơi Ơi Adai khăp ŏng, năng tơlơi soh ŏng ngă tui. Sô ñu laĭ kơ anŭn, amăng tơlơi pơmĭn ta yang sat ñu hiam. Tơlơi pơblah ta amăng tơlơi pơmĭn ta. Wơ̆t tơdah ta dŏ hơdip amăng sa reh samơ̆ tơlơi blah ta, ƀu djơ̆ kơ ană mơnuih ôh. Kâo ƀu blah ôh ană mơnuih, kâo blah hăng tơlơi pơmĭn hăng anai tơlơi blah wang. Tơdơi ƀing ta ƀuh, ră anai yang sat ñu pơphŏng ƀing ta. Ŏng ƀu pô ôh, hiam ta lĕ ŏng Ơi Adai dŏ hơbĭt ŏng. Hiam ta thâo Ơi Adai dŏ hơbĭt ta, ta mơnuih soh. Ih ƀuh yang sat phŏng ta. Tui anŭn ta đaŏ yơh ta hmư̆ tơlơi anŭn. Arăng tơlơi anŭn, ô, čang rơmang Ơi Adai dŏ hơbĭt hmâo ôh. Ơi Adai dŏ hơbĭt ta, Khua Yang dŏ hơbĭt ta, Yang Bơngăt Hiam dŏ hơbĭt ta, yua ta mă tŭ Yang Yêsu Krist. Ñu dŏ amăng ta, ñu dŏ amăng pran jua ƀing ta. Tơdah ta ƀu hmâo Yang Yêsu Krist ôh, Yang Bơngăt Hiam thâo trŭn rai pơ ta ôh. Yang Bơngăt Hiam thâo dŏ amăng drơi jăn ta ôh. Drơi jăn ta jing sang Yang Bơngăt Hiam. Ñu dŏ amăng ta nanao, hlŏng lar. Tơ ta djai anŭn, ta glaĭ hơbĭt plei hiam. Ñu dŏ nanao ƀing ta, ƀu djơ̆ lĕ mơ̆ng ta ngă hiam, Yang Bơngăt Hiam dŏ, mơ̆ng ta ngă sat. Hmâo ôh, ñu jing Yang gum djru ƀing ta. Djru ƀing ta amăng tơlơi rơngot hning, juh lu ƀing ta mơ̆ng ta hmâo rơngot hning, gring ba ƀing ta tơdang ta hmâo tơlơi ta ƀu hmâo, tơlơi thâo ră ruai pô pơkŏn ta, ta ră ruai ñu, tâm sự ñu Yuan lĕ. Hrup một người bạn tốt, mơ̆ng Yuan lĕ, sa čô giăng mah ta, ñu Yang Bơngăt Hiam, ñu hrup giăng mah ta, ta dưi ră ruai ñu abih bang tơlơi. Chia sẻ hăng ñu, ñu lŏm ta. Ñu brơi ta tơlơi Yuan ñu lĕ, tơlơi an ủi, khích lệ, anŭn bruă ñu. Yua anŭn yơh, Yang Yêsu lĕ, tơlơi yom tơdah kâo mơnao pơ Ama ôh, Yang Bơngăt Hiam trŭn rai ôh. Tui anŭn Yang Yêsu ñu ƀuăn kơ ta, mơ̆ng ƀĕ 2000 thŭn anai laih, laih anŭn Yang Bơngăt Hiam hmâo trŭn rai amăng lŏn tơnah. Yua kơ tơlơi hiam, tơlơi mơyun mơ̆ng gih, Yang Bơngăt Hiam trŭn rai. Tơdah Yang Bơngăt Hiam trŭn rai, ñu jing Yang tơlơi sĭt. Ñu hmâo pơtô tơlơi ƀlŏr ôh, ñu hmâo pơtô tơlơi wĕ ôh, ñu pơtô tơlơi sĭt. Tui anŭn kâo bơni kơ Ama ta, mơ̆ng kâo thâo hluh Yang Bơngăt Hiam, kâo thâo hluh tơlơi sĭt, kâo thâo pơyom tơlơi sĭt Ama ta. Laih kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam rơngai amăng ta. Tui anŭn lu wơ̆t ayŏng adơi ta kiăng rơngai mơ̆ng tơlơi djŭp hăt, rơngai mơ̆ng tơlơi mơñum pai, rơngai mơ̆ng tơlơi ngă game thâo, rơngai mơ̆ng tơlơi soh năng, tơlơi năng phim sex thâo, djŏp mơta tơlơi yơh. Ta dưi ôh ayŏng adơi, tui anŭn bruă anŭn bruă Yang Bơngăt Hiam. Tui anŭn ta anăm sua ôh. Ñu či rơngai ƀing ta. Yang Bơngăt Hiam či rơngai ƀing ta. Bruă ñu či, ñu jing Yang gum djru. Bruă ñu yơh anŭn. Ñu ƀu djơ̆ ñu kơnơ̆ng kơ tơlơi đĭ ai ƀing ta đôč ôh. Tơlơi Mi ñu lĕ comfort, comfort. Lĕ comforter, ñu comforter, ñu jing Yang tơlơi đĭ ai. Yang alum ƀing ta, mơ̆ng ta rơngot hning, ană ƀing mơ̆ng ƀing mơnuih anăm tơdăm ruă, ñu ăt hmâo tơlơi dưi mơ̆n, suaih hlâo tơdăm ruă. Anŭn ta năng tơlơi Yang Yêsu Krist hiam lĕ. Ơi Adai čơrač yua pơ ñu hăng Yang Bơngăt Hiam. Ôkê. Laih anŭn tơlơi mơyang, Yang Yêsu nao tar ƀar anih ngă tơlơi sĭt mơyang. Tơm ƀing mơnuih yang sat kă krăn. Yang sat ñu kiăng krăn ƀing ta tơlơi rơngot hning, krăn ƀing ta amăng tơlơi mất tự tin, tơlơi hơdip amăng tơlơi tơnăm mơ̆t. Anŭn yơh ñu kiăng ƀing ta. Ñu ƀu brơi ôh ƀing ta ƀuh tơlơi bơngač mơ̆ng dêh čar pơtao plei hiam. Tui anŭn Yang Bơngăt Hiam ñu phara, ñu kiăng alum ƀing ta. Kâo čang nanao. Mơ̆ng ta rơngot, ta hmâo git yô, alum ta ăt biă mă. Hmâo git yô jĕ giăm ta, động viên khích lệ ta hiam biă mă. Kâo čang lĕ sa wơ̆t hlŏk kâo truh phrâo truh čar Mi, kâo ƀu thâo hiăp Mi đơi ôh hlŏk anŭn. Hmâo sa čô khua kâo, ču kâo, kâo hlâo tơ kâo hmâo ƀăng Florida, kâo ngă neo, samơ̆ pơ anŭn, pơ tiểu bang kâo dŏ anŭn ƀu tŭ ư ôh ƀăng Florida, tui anŭn kâo khŏm thi glaĭ. Tui anŭn yơh tơlơi Mi kâo ƀu thâo, tơlơi Yuan ƀu hmâo ôh hlŏk anŭn hlâo tơ, hŏng anai ñu hmâo tơlơi Yuan. Tui anŭn ču kâo lĕ kâo nao kâo thâo ih dưi lah, tơdah thi ih dưi lah, ih thâo lah, ñu lum kâo, ñu đur kâo, anŭn kâo ngă thâo anŭn, kâo ngă ha wơ̆t rơ̆k tal dua kâo dŏ. Ơ, kâo bơni kơ ñu. Ih ƀuh yơh, Yang Bơngăt Hiam ta ñu rơ̆ anŭn. Anŭn ană mơnuih ta đôč thâo mơ̆n pơđur tơdruă ta, Yang Bơngăt Hiam ñu. Anŭn kâo pŏk ƀing ta amăng hră Khua Yang ta. Hră Yôhan, ñu jing Yang alum, ôkê. Ñu jing Yang tơlơi sĭt. Anŭn hmâo Yang Bơngăt Hiam, ƀu djơ̆ ƀing phŏng ƀing ta tơlơi soh thâo črâo, tơlơi soh thâo djơ̆ ôh, tơlơi anŭn tơlơi ƀlŏr mơ̆ng yang sat. Tơlơi anŭn tơlơi ƀlŏr mơ̆ng yang sat, Yang Bơngăt Hiam ñu trŭt ta jĕ giăm Khua Yang. Trŭt ta nao jĕ Yang Yêsu. Ñu yơh bruă ñu anŭn. Ôkê. Kâo đŏk ƀing hră, amăng hră Yôhan črăn 14, črăn 26. Anai boh hiăp Yang Yêsu čih laĭ: Samơ̆ pô gum djru, Yang gum djru, Yang alum, Yang laĭ jing Yang Bơngăt Hiam, pô Ama či pơkiaŏ rai hăng anăn Kâo. Ñu či pơtô abih bang tơlơi kơ ƀing gih, laih anŭn či pơhơdơr brơi kơ ƀing gih abih tơlơi Kâo hmâo pơtô laih kơ ƀing gih. Bruă ñu Yang Bơngăt Hiam kơ lĕ, ñu jing Yang gum djru, pô djru ƀing ta, ñu ƀu djơ̆ pô ruăt hil ƀing ta ôh, ƀu djơ̆ pô phŏng tơlơi soh ƀing ta ôh, ƀu djơ̆ pô črâo tơlơi soh ƀing ta ôh. Ơ, ŏng anai tơdu dêh, ŏng anai yuăt, yua ta tơdu yơh, ta kiăng Yang Bơngăt Hiam. Anŭn lu ayŏng adơi tơña kâo, hiư̆m ayŏng Jet, kâo anai tơdu mơai đôč anai. Kâo laĭ kâo tơdu hloh ih, hiư̆m pă, ñu laĭ, hiư̆m pă. Ih lĕ tơdu hloh kơ kâo dơ̆ng, ih ră ruai tơlơi phrâo hiam, ră ruai tơlơi Ơi Adai, hiư̆m lĕ tơdu hloh kâo. Kâo laĭ, Pôl ñu laĭ ăt kar kaĭ mơ̆n, kâo jing tơdu, rơmơ̆n, huĭ hyưt, kơ ăt kar ƀing gih mơ̆n. Samơ̆ Yang Bơngăt Hiam dŏ amăng ta, brơi ta hmâo tơlơi khĭn tai, brơi ta tơlơi hơ̆k mơak. Bruă anŭn bruă Yang Bơngăt Hiam, ƀu djơ̆ bruă ta ôh. Tui anŭn ta khŏm thâo hluh kơ ñu mơ̆ hlâo. Ñu hơget jing Yang gum djru. Ñu jing Yang, ñu jing nai pơtô kơ ƀing ta, ƀu hmâo nai amăng lŏn tơnah anai hloh kơ Yang Bơngăt Hiam ôh. Tui anŭn ƀu soh ôh ta nao hmư̆ arăng pơtô. Ƀu soh ôh ih hmư̆ ƀing kâo anai. Kâo klah čun, kâo klah čun ñu, kâo kiăng ƀing ta hmâo tơlơi khích lệ ta đŏk, ƀing ih đŏk pơhiăp ih pô ih kơnang Yang Bơngăt Hiam. Anŭn bruă kâo, kâo kiăng ƀing ih. Ƀu soh ôh ta hmư̆ mục sư nao pơtô. Samơ̆ hrup ta lĕ sa wơ̆t hơjuh ta ƀơ̆ng huă, sa wơ̆t ta trơi mơ̆n. Hmâo ôh rĭm hrơi ta kiăng jĕ giăm. Anŭn Yang Bơngăt Hiam ngă brơi ta pam hao kơ tơlơi sĭt. Yua kơ ñu Yang tơlơi sĭt. Hrup tơlơi kâo pơ čar Mi anai, lu lu kâo sui sui kâo hă ƀơ̆ng hamburger. Hamburger ƀơ̆ng nanao anŭn tơlơi ƀu klă ôh, samơ̆ tơlơi ta hao, ngă hao. Anŭn Yang Bơngăt Hiam ñu ngă brơi ta hao boh hiăp Ama ta. Anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh Yang Bơngăt Hiam. Ih đŏk anŭn boh hiăp Ơi Adai anai, ih đŏk anŭn. 2 mơnit ih hơpĭt yơh. Hiư̆m pă đŏk anŭn. Tơm lĕ ta đŏk thŭk boh hiăp Ơi Adai gleh biă mă. Yua kơ ană mơnuih sa reh mơta, ñu ƀu kiăng ôh. Yang sat ƀu brơi ôh ta thâo đŏk boh hiăp Khua Yang ta, boh hiăp Ama ta, mơ̆ng Ơi Adai. Anai jing boh hiăp tơlơi sĭt, boh hiăp tơlơi mơyang, boh hiăp Khua Yang ta jing yang đao gưm dua nah mơta. Tui anŭn yang sat ñu ƀu brơi ôh ta đŏk anai. Ñu kiăng ta năng TV dih, ñu kiăng ta nao Facebook dih, ñu sor pran jua, ơ, phe pho đŏk hră Ơi Adai anai, hơget hmâo tŭ yua kơ ih. Anŭn ñu lĕ mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta. Mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta. Kâo đŏk ƀing ta. Yang sat blah. Ôkê, ta wơ̆t glaĭ. Yôhan, anŭn ta ƀuh anai. Ñu jing pô gum djru ta, ƀu djơ̆ pô phŏng tơlơi soh ta ôh. Yang sat phŏng tơlơi soh ta. Ơ ayŏng adơi met wa. Tui anŭn ta anăm đaŏ ôh tơlơi ƀlŏr yang sat. Tui anŭn brơi ta thâo boh hiăp Ama ta. Yua kơ Yang Bơngăt Hiam ñu mă bruă tui hăng hơdră plei hiam. Anai jing hơdră plei hiam, boh hiăp Khua Yang, boh hiăp Ama ta. Tui anŭn tơdah ta hluh tơlơi anai, jing ñu ơč mui biă mă kơ ƀing ta, yom pơphan biă mă. Ta ƀuh anai, ñu jing Yang gum djru, Yang Bơngăt Hiam, pô či kiaŏ rai mơ̆ng Ama mơ̆ng Ơi Adai, ñu mă trŭn laih, anai Khua Yang Yêsu Krist ră ruai, hlâo kơ ñu đĭ pơ kyâo pơkal. Yua, Yang Bơngăt Hiam mă či ĭt tŭm ta. Tui anŭn Yang Bơngăt Hiam mă truh laih pơ ƀing ta ră anai. Mă trŭn laih pĕ 2000 thŭn laih. Tui anŭn ta dŏ hngah laih ñu, ta dŏ pơdơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, tui anŭn jing tơlơi ta kơnang kơ sa reh ta, kiăng kơ ngă hiam, ta dưi ôh, ơ met wa ayŏng adơi. Bruă anŭn bruă Yang Bơngăt Hiam. Kâo pŏk brơi amăng hră, pap ñe, amăng hră Philip črăn 2, črăn 13, kâo khăp biă mă. Yua kơ Ơi Adai jing pô dŏ mă bruă amăng ƀing gih. Ơi Adai pô dŏ mă bruă amăng ƀing gih. Kiăng kơ ƀing gih dưi hmâo tơlơi kiăng laih dưi ngă tui hăng tơlơi ñu kiăng. Ta ƀu dưi ôh. Tơlơi Mi ñu laĭ, "It is God who works in us both to will and to do for his good pleasure." Tui anŭn yơh Khua Yang brơi Yang Bơngăt Hiam ƀing ta, kiăng pơdjru ƀing ta hmâo tơlơi kiăng ngă tui tơlơi hiam. Ta dưi ngă tơlơi hiam, ta dưi djru arăng, dưi khăp arăng, dưi pap arăng. Bruă anŭn mơ̆ng ta ană mơnuih ta ƀu dưi ngă ôh ră anŭn. Sa reh ană mơnuih ta ƀu dưi ôh. Tui anŭn Yang Bơngăt Hiam ñu bŏ blai tơdah ta khăp Ơi Adai. Ta thâo krăn tơlơi khăp Ơi Adai khăp ta. Ƀơi ta khăp kơ ñu, laih ta khăp kơ Yang ta, ƀơi ta ƀuh yơh tơlơi khăp ayŏng adơi pơkŏn. Kâo lu wơ̆t ayŏng adơi hil rơ̆t kơ kâo, ngă sat kơ kâo. Kâo ƀu rơbit yơh, kâo ƀu čang ôh, yua hơget lĕ. Kâo ƀu čang ôh, mă kâo ƀu rong ôh amăng tơlơi pơmĭn kâo. Kâo pŏk ƀing ta amăng hră 2 Kôrintô, 2 Kôrintô črăn 10, črăn 3. Anai jing tơlơi ta pơblah. Ôkê, yang sat ñu blah amăng tơlơi pơmĭn ta. Pôl ñu čih tui kơ ta, mơta tă mơta anai. Yua kơ wơ̆t tơdah ƀing gơmơi hơdip amăng asar đeh, samơ̆ ƀing gơmơi ƀu pơblah tui hăng asar đeh ôh. Ƀing ta ƀuh yơh, ta hơdip amăng asar đeh, ta pơblah tui ană mơnuih ôh. Ană mơnuih hiăp sat kơ ta, sĭt nik samơ̆ yang sat dŏ mơ̆ng ñu hiăp sat kơ ta. Kâo ngă kơ jơlan biă phrâo anai, hmua kâo hmâo tơlơi rơngai. Kâo bơni kơ Yang Bơngăt Hiam lu mă kâo iâu laĭ. Anŭn Yang Bơngăt Hiam dah brơi kâo hmua kâo yang sat. Anŭn jing kă kơ̆ng ñu, klâo čô yang sat. Dŏ kă kơ̆ng ñu. Tơlơi yang sat mŭt. Mơ̆ng ñu dŏ dra. Tơ anŭn tơ kâo sốt đơi yang sat. Hlâo dih hu ñu hiăp tơtă, hiăp tăn, hiăp sat kơ mơi, lĕ mơi ƀu thâo khăp ñu, thâo kiăng ñu. Lu mơta bruă hiam mơi ngă kơ ñu, samơ̆ ñu ƀu thâo ƀuh ôh. Yua kơ dŏ mơ̆ng tơlơi tơnap mơmŏt. Hiăp đar lĕ mơi anŭn dŏ sang mơi hrup sang hlŭn sang ană kâo lĕ. Kâo kiăng ñu glaĭ Việt Nam, kâo kiăng kơ ñu glaĭ Việt Nam tơ mơ̆t. Ñu ƀu gưt ôh, djơ̆ kiăng ôh kơ lĕ tơlơi puh đơi ôh. Lĕ, ơ yă mơ̆, kâo lĕ tơdah kâo năng ih dŏ Việt Nam hiam hloh, yua kơ ƀơi dih ih hmâo tơlơi ih, ih thâo tơlơi ih pơ anai, thâo găt dih, gleh biă dŏ pơ čar Mi kâo lĕ. Ñu ƀu kiăng ôh. Samơ̆ truh kâo kiaŏ đơi yang sat. Dơ̆m tơlơi anŭn ƀu djơ̆ gơ̆ ôh hiăp, yang sat hiăp mơ̆ng ñu. Tơ anŭn yơh. Ñu ƀu thâo hluh, kâo ƀu thâo hluh, tơ anŭn yơh. Kâo lĕ hiư̆m pă hmua kâo hiăp ră anai, kâo iâu laĭ khŏm khŏm Ơi Adai pơdah kâo yang sat hiăp mơ̆ng gơ̆. Anŭn kâo thâo. Yua kơ tơdah ƀing ta dŏ hơdip amăng sa rơđeh samơ̆ brơi ƀing ta thâo, kâo blang kơ ƀing ta yua Pôl laĭ ƀing gơmơi ƀu pơblah tui yang sa rơđeh ôh, jing ta pơblah sa rơđeh ôh. Gơnam pơblah gơmơi yua kiăng pơblah ƀu djơ̆ jing khul gơnam pơblah asar rơđeh ôh, samơ̆ tơlơi dưi mơyang Ơi Adai kiăng kơ pơrai kơđông yang sat. Ô, haleluya. Tơlơi dưi mơyang, mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam či pơdah brơi ta. Amăng tơlơi pơmĭn ta yang sat ñu blah. Ñu blah amăng tơlơi pơmĭn ta, rơ̆ hmua kâo, yua tơlơi pơhiăp hiăp sat. Kâo lĕ hiư̆m pă anai, mơi ngă hiam ôh prŏng hiăp sat anai. Kơ ôh, yang sat dŏ mơ̆ng ñu hiăp, kâo sốt yang sat anai kơ ƀu hmâo tơlơi. Kâo bơni Khua Yang ta ƀĕ ha blan anai, ô, sang anŏ kâo hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo bơni bruă anŭn Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam jing ñu mơyang. Yang kơhnâo, yang rơgơi, tơ anŭn yơh, ta jĕ giăm ta thâo hluh Yang Bơngăt Hiam, čar kraih ta jĕ giăm ñu, čar kraih ta kinh nghiệm tơlơi mơyun hiam, tơlơi hơơč mơi mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Tơ anŭn Khua Yang ƀing ta brơi ta Yang Bơngăt Hiam, kiăng ta kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam rĭm hrơi. Jĕ giăm ñu, ñu yơh jing yang tơlơi sĭt, ñu jing yang juh lum, ñu jing yang git gai. Anăp dơ̆ng kâo či klah čun kơ yang git gai. Anai kâo tập trung kơ yang alum, ñu alum ƀing ta tơdah mơ̆ng ta rơngot hning, ñu juh lum, ơ nô, Ơi Adai khăp ih lu wơ̆t, Yang Bơngăt Hiam brơi pơ kâo, nô, ñu hiăp pơ kâo ñu laĭ. Kâo khăp kơ ih, Ama ta khăp kơ ih, tơlơi khăp ƀu hmâo hnal ôh. Ô, kâo mơak. Lu wơ̆t ayŏng adơi ta, hiăp sat ta, hngah lĕ ta, ta ƀu mơak ôh, ta ană mơnuih. Kâo hmâo rơ̆t hĭ lu samơ̆, ta hmâo mơ̆n tơlơi rơngot. Anŭn Yang Hiam ñu rai juh lum nô. Ñu hiăp mơ̆ng kâo juh lum kâo. Gơ̆ hmâo rai ôh jing kơ dŏ amăng ta. Pap ñe kâo yua boh hiăp anŭn ƀu geh. Ñu juh lum kâo, ñu laĭ, nô, anăm pơngot ôh. Kâo khăp kơ ih. Kâo kiăng ih hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Kiăng ih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Anăm brơi ôh yang sat klĕ đuaĭ tơlơi rơnŭk rơnua hơ̆k mơak mơ̆ng ih. Anŭn yơh, Yang Bơngăt Hiam ñu hiăp ta. Yang sat ñu rai ta ŏng anai phe pho, ŏng năng ŏng anai hiăp hrăm hră a truh kơ, hrăm hră a thâo, anai thâo, dơ̆m wơ̆t lĕ đŏk hră Ơi Adai. Klŭp lĕ phe pho. Anŭn yang sat ƀu brơi ôh ta jĕ giăm Khua Yang ta, ƀu brơi ôh ta jĕ giăm boh hiăp Ama. Tui anŭn brơi ta thâo. Yang sat jing ñu pơdơ̆ng, ñu kiăng pơdjai, pơrăm pơrai, ñu hmâo klâo mơta tơlơi, ñu klĕ dŏp anai, ñu pơdjai anai, ñu pơrăm pơrai mơta. Hră Yôhan črăn 10, črăn 10. Tui anŭn yơh, Yang Bơngăt Hiam brơi ta tơlơi hơdip, tơlơi hơdip ƀeh ƀai. Anŭn Yang Yêsu ta rai, anŭn Yang Bơngăt Hiam či djru ƀing ta, pơhrăm ƀing ta, pơtô ƀing ta, rơbat amăng jơlan tơlơi sĭt, rơbat amăng jơlan tơlơi bơngač. Kơnơ̆ng Yang Bơngăt Hiam jing Yang pơhiam tơlơi bơngač. Ñu hmâo tơlơi bơngač, ñu hmâo tơlơi sĭt, yang sat ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Tui anŭn tơdah ta thâo hluh Yang Bơngăt Hiam, anŭn kâo pơđur ƀing ta, brơi ta thâo krăn Yang Bơngăt Hiam ñu hiam klă. Yang Bơngăt Hiam ñu yang hơ̆k mơak, yang rơnŭk rơnua, ñu brơi kơ ta tơlơi rơnŭk rơnua, čeh boh ta tơlơi khăp, tơlơi pap tơdruă. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh, ta či ƀu thâo rơbat, thâo kơnang ôh yang alum ƀing ta, ta huĭ hyưt, ta rŭng răng, ta khĭn jĕ giăm ñu ôh, tui anŭn jing ta ñă hĭ, yua anŭn chúng ta mất đi phần thưởng, Mi laĭ we lost a lot of benefit mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, kiăng djru ƀing ta, kiăng gai, kiăng pơtô ƀing ta. Anŭn lu kâo či klah čun kơ hơdip ƀing ta dơ̆ng, yua kơ mơ̆ng kâo pơjưh tui anai, kơ anŭn kâo či ngă hơdip video pơkŏn kiăng ƀing ta thâo krăn bruă Yang Bơngăt Hiam, bruă ñu yơh djru ƀing ta, pơlum ƀing ta, đĭ ai ƀing ta, đĭ kyar ƀing ta, ƀu djơ̆ pơphŏng tơlơi soh ƀing ta ôh, ƀu djơ̆ ngă kơ ta rơngot hning ôh, djơ̆ ôh ngă kơ ta čơtaih Ơi Adai, hmâo ôh, Yang Bơngăt Hiam ñu kring mơta jĕ giăm Khua Yang ta, bruă ñu anŭn pơđur ta, pơlum ta, pơjuh lum ƀing ta, tơdang mơ̆ng ta rơngot hning, mơ̆ng ta anŭn, anŭn ñu kiăng ta, anŭn Pôl laĭ, kâo hơ̆k mơak, mơak nanao, tơdah ta thâo hluh Yang Bơngăt Hiam, ta mơak nanao. Ta thâo hluh Yang Bơngăt Hiam tơlơi rơnŭk rơnua ƀeh ƀai amăng ƀing ta. Tui anŭn ta ka thâo hluh ôh, tui anŭn ta huĭ hyưt, ta rŭng răng, ta ƀu hmâo tơlơi hơ̆k mơak, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua hơget lĕ, ta ƀu pioh amăng tơlơi pơmĭn ta, amăng djơ̆ dra ôh, djơ̆ anih ôh. Tui anŭn ta hrăm tui, kâo čang rơmang, kâo klah čun abih tơlơi anŭn, tơlơi kơ bruă Yang Bơngăt Hiam anai, ƀing ih či thâo hluh Yang Bơngăt Hiam, ƀing ih či jĕ giăm hiam, ih či mưn ih lông anŭn yơh. Hră Ơi Adai lông anŭn bĕ, Ơi Adai jing hiam klă biă mă, Ơi Adai ta hiam. Yang sat ñu hiat, Yang Bơngăt Hiam, Yang Bơngăt Hiam, Yang sat ñu yang sat. Ƀu lĕ yang kơt hiam mơ̆n, lĕ phŏng ta kơ tơlơi sat hmâo ôh, ñu ƀu djă tơlơi soh ta ôh, yang kơt hiam. Ñu glŏm lĕ abih tơlơi soh ta. Ñu rao lĕ abih tơlơi soh ta. Laih dơ̆ng ñu čuh lĕ dơ̆m tơlơi grĭ grañ amăng pran jua ta. Tơlơi khăp pơ lŏn tơnah. Đưm dih kâo khăp năng tơlơi, năng movie, pơ čar Mi, Mi či năng movie. Anai kâo ƀu khăp ôh. Yua kơ amăng tơlơi anŭn ƀu hmâo tơlơi hiam ôh. Yang kơt hiam brơi kâo laih anŭn rơngai kâo. Ƀu djơ̆ kâo gir lui ôh, hmâo ôh, tự nhiên sa hrơi. Kâo laĭ hiư̆m pă anai, kâo anŭn, kâo mĭn năng phim Ơi Adai anai, phim pơ rạp cinema. Ñu kra ƀing Hollywood kra phim, phim Môis hơget anŭn kâo rơbit yơh, sui yơh. 30 thŭn. 30 thŭn yơh. Kâo nao anŭn hiăp dơ̆ng ƀu djơ̆, tui yơh, ƀu djơ̆ hăng hră Ơi Adai ôh. Kâo năng ƀu djơ̆, kâo laĭ anai kâo. Hlăk anŭn ñu, mơi kah mơnă ôh, kâo laĭ em, mình đi đi. Kâo laĭ, ta nao yơh. Mơ̆ năng ôh phim anai. Ñu ră ruai ƀu djơ̆ tui hơdră Ơi Adai ôh. Ñu pơčeh mă, kâo ƀu tŭ ư ôh kâo laĭ. Anŭn jing mơ̆ng anŭn kâo mơ̆ năng tơ truh anai phim. Ñu hơget lĕ. Ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Tơl plơi plĕč ƀlŏr, anŭn yang kơt hiam pơdah brơi ta thâo krăn. Tui anŭn bruă yang kơt hiam, kâo laĭ glaĭ kiăng đĭ ai ƀing ta, kiăng pơlom ƀing ta, kiăng gring ƀing ta jĕ giăm Yang Yêsu Krist. Tơdah ta ƀu thâo đŏk pơhiăp Ơi Adai, anăm bơngơ̆t ôh. Yôsep hmâo hrăm hră ôh, ñu jing ngă khua amăng čar Êjip. Tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi ñu ƀu hmâo mơnuih ƀăng ñu ôh, rơnŭk ñu. Anŭn mơ̆n. Laih dơ̆ng lu, Pôl lĕ rơgơi amăng Cựu Ước anai, Luk jing bác sĩ. Samơ̆ Yôhan, Pêtrôs, ƀu thâo hră ôh. Samơ̆ ta tơđŏk pơhiăp ñu anai, mi rơgơi đĭ yang blan, đĭ yang tŭ, ăt tơđŏk mơ̆n hiăp Pêtrôs, đŏk mơ̆n hră hiăp Yôhan, đŏk mơ̆n hră tơlơi pơrơđah, anŭn lu mơnuih amăng lŏn tơnah. Tui anŭn ta ană Jrai ƀai, ta ană čư̆ čan, anăm rơngot hning ôh. Tơdah ta ƀu thâo, năng yang kơt hiam. Kâo ƀu thâo tơlơi Mi, yang kơt hiam pơtô kâo tơlơi Mi. Anŭn Jrai ta dơ̆ng đŏk tơlơi Mi anai, ƀing anai, kâo sô hlơi anai pơmĭn, tui đŏk tơlơi Mi. Laih anŭn tơm brơi kâo klah čun kơ ayŏng adơi Mi ta amăng yum. Ô, ñu laĭ, ô, ăt biă mă tơlơi pơtô anai, ăt biă mă kâo laĭ djơ̆ tơlơi kâo yang kơt hiam, ta bơni yang hiam. Tui anŭn kâo čang rơmang bưp lĕ ƀing ta. Hlơi ka đăng ký ôh amăng kênh anai brơi ƀing đăng ký chia sẻ ayŏng adơi pơkŏn. Hlơi hmâo hao tơlơi pơpă tơlơi sĭt kâo čang rơmang yang kơt hiam pơdah brơi ƀing ih thâo krăn tơlơi sĭt lu hloh. Ih či mơ̆n lu tơlơi rơngai, ih či mơ̆n tơlơi hơ̆k mơak. Anŭn yang kơt hiam, Ama ƀing ta brơi yang kơt hiam kiăng ƀing ta hơdip bŏ blai tơlơi hơ̆k mơak rĭm hrơi. Tơlơi hơ̆k mơak yom pơphan biă mă, tơlơi rơnŭk rơnua yom pơphan biă mă, tơlơi rơnŭk rơnua ta ƀu dưi blơi hăng prăk hăng mah ôh. Tui anŭn tơlơi rơnŭk rơnua kơnơ̆ng kơ rai mơ̆ng yang kơt hiam. Tui anŭn kâo čang rơmang ƀing ih thâo krăn yang kơt hiam jing yang gum lu, kiăng gum djru, laih ñu jing yang kơhnâo rơgơi, ta jĕ giăm ñu, ih hmâo yơh tơlơi rơgơi. Ih jĕ giăm yang kơt hiam, ih hmâo yơh tơlơi kơhnâo rơgơi mơ̆ng yang kơt hiam. Ih jĕ giăm yang kơt hiam, ih hmâo yơh tơlơi sĭt ñu. Ih jĕ giăm yang kơt hiam, kơnang kơ yang kơt hiam rĭm hrơi. Ih hmâo yơh tơlơi pơrơđah, tơlơi bơngač, ih thâo krăn tơlơi hiam tơlơi sat. Lu pơdŏ ayŏng adơi pơ čar Mi, thâo krăn ôh tơlơi hiam tơlơi sat. Hrup pơ Việt Nam ta ƀuh lĕ khua Mi ngă lu mơta bruă hiam, samơ̆ pơ čar Mi anai. Lu čar ƀing ană bă Mi, plơi pla Mi thâo krăn ôh, lĕ ơi anai ngă bruă tơtă tăn, lĕ mơnuih sat. Ƀu yơh, tui anŭn ta ƀu thâo hluh ôh. Kơnơ̆ng yang kơt hiam đôč brơi ta bơngač, thâo krăn tơlơi hiam tơlơi sat. Anŭn kâo čang rơmang ƀing ta đĭ ai, laih čang rơmang tui bưp lĕ ayŏng adơi ƀing ta. Tañ biă, tơlơi mơ̆ anai video kế tiếp kâo bơni kơ ƀing ta hmâo năng anai, laih čang rơmang yang kơt hiam đĭ kiăng ƀing ih, jĕ giăm Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya.